Henda. Uri mphungu atukuya na zwino afha fhethu. Atukuya thi vhoni uri vha ḓo vhuya nae. Oh, eh tshifhinga man. Tshifhinga. Tshifhinga ndi tshone tshine tsha khou nkhakhisa mara hai. Ndi ḓo dzudzanya uri a ri ndi tou wana zwithunyana zwine zwa tonga zwiṋamanyana. Eh kana u mukapu zwawo wo dzuluga a thi tu vha na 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 khakhathi na muthu kha zwithu zwo raloho. Ndi a bva zwino. Ndi tshi sala ndi ita so. Ndi amba ndi tshi kovhela. U ḓo vhona vha fhano. Na mahu na fhano u tou na mukapu wa makhaha fhedzi. Wo luga na wonoyo. Kha vha vha Thi mafhungo ndi u khura fhedzi. Muthu a ḓi ṅwatela. Kha u ḓe, kha u ḓe ngeno. A miambongo mukapu uyu vhone vho tou itisa nna. Thi vha na nḓala. Zwi ḓo vhuya zwa luga zwezwi zwithu ndo no vha dzhia ndo no vha isa ngei. Vhone ndi tshi tou fhedza u ḽa hafha vhone vha sokou dzula vho paka fhedzi hu itela uri nṋe ndi tshi vhuya nga madekwana hafha na houḽa muthu ri nambe ri khou rwa muduba ri khou ṱuwa. A si zwone kani hezwo? Ndi nga dzula ndi khou paka vha sathu no vhuya naye. Ndo no fura hafha. Vhumbe ṅwananga kholomo khedzi ndi dza malume ya no dzilisa ni tshi pfa mvula ya tshibvuma ṱavhanyedzani vhuye ṅwananga ngauri no vhumbya nga vumba ni nga ḓo ṋoka ṅwananga mbumbe khouḽa khou ya kholomoni u khou lisa kholomo dza malume wawe. A khou tou tshimbila nga maitele ane nda ḓivha one a mukapu hafha. A khou tshimbila mini afha? Hei, hu khou nyaga dzugela hafha fhethu. Oh, ndi vho vha Ee, kha vha ḓe nayo ngo itela uri hei. Hai, hai, hai. Ndo vha ita zwone. Ndi zwino ṅwananga vho mutswa. Yo we nga tshigia mbo nga tshitiko nga tshigia mbo nga tshitiko gia mbo nga tshitiko Nga tshitiko gege. nga tshigia mbo nga Nga tshitiko tshitiko gia mbo nga gege. tshitiko in na zwo zwe na ita zwone vho no ntakadza badi no ntakadzesa ngori no ndamulela fhedzi zwo ngo uri nṋe ndi ḓo tshila ndi free ano maḓuvha ndi ḓo ndi tou vha free in ndi ḓo laṱa mungu muvhudze uri hezwi zwe vha tshi ita U zwone ḓo laṱa. Im. Hu muthu tongo tshinyela lu. Hi? A nga vha o lovha ḓe? Ndi u ramba. Ha, thi vha tou mukanda na ṅwana wavho. Mini? A vho ngo tou mukandekanya na ṅwana wavho. Zwe zwone songo vhuya na zwi amba na khathihi. Oh, a ri muhwalo ḓo vhuya ḓa vhathu. Pfarelo vhathu lenganyana ra ri kha ḓi dzudzanya ḽiṅwe na muṅwaleli ra khou vhanga bugu yo hangwea um fhedzi ri ḓo ita zwo ri ri luvhe ri mbo ḓi namba ri ise phanḓa na milandu yashu. ṱuwa vhathu. Sa izwi zwino bugu ya milandu i siho, ri ḓo ḓi to imisa zwanḓa vhathu ra ṅwala fhasi milandu ra kona u dzhena khayo. Nṋe ndo dzhielwa maṱamaṱisi anga ndi tshi khou bva mundendeni. Tshe nda ḓisa mulandu musanda thi pfi u sengwa hawo wo dzulwa nṱha hawo, zwino ndi iteni? Vhakoma. Ro vha vhudza musanda a vha dzhaeliwi, vha tshimbila step by step. Kha u tshimbile ngori maṱamaṱisi anga o ḽiwa na nyala. Ee, ha ri ḓo ḽi dzhena na ḽone. Hai, hafha ro i vhanga hafha. Hai. Ni songo ri ro i vhanga, i re ni ndo i vhanga. Ro to i vhanga roṱhe. Vhone a vho ngo thusedza ngo vha kandekanya. Nahone kha ṱuwe ḓo vhuya ḓa vhathu. Awa mathina ḽi vha sathu vuwa. Ho muthu no fema u khou fema. Mara ri ḓo mu laṱisa. Kha ri nambe ri mu laṱe ṋangwa khou fema. Iwe. Sala ya vhana muthu muṅwe ana ḓi. U songo vhuya tenda muthu muṅwe a tshi fhira tshifhira ngei. Iwe. Holani. Nambani hume ni tshanefho. Ndi khou vhona tshiṅwe tshanḓa. A ri pfe khotsi munene. Nda. Nṋe ndo ḓo wanedza vho Bundu nga maḓautsha vha tshi khou tambisa maḓi, vha tshi khou tamba mbili phaipini. Hai, ndi ḽone ḽe nda ṱuwa nga vhumavu wa ahuna zwino sa mbangise. Nda. Kharulu. Mbolo. Zwi a kunanya. Ri lavhelesana na vhalanda vhavho musanda. A vha ri ndi dzhie ndo kana ndi yo lugisa Ni songo hangwa u fara tshifhinga. Ndi nga si livhale. Ni ndi nthenga luṱingo. Zwavhuḓi musanda. Wo luga mbakiseni. Ndi pakati 22 mwana wa xitata. Zwa dzi 22 sorry. Ṱavhanyedza u vhuya ne. Tama. Ni pfe sasa. Ah, hey, ndo pasa mani. Hey. Hey, ndo pasa mani. Mbali mbali mbali. Hama tutu banga banga mangongoli mangongoli awe achibona chidimela chichinungunela mina tede. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsho TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela.